Mae gwybodaeth marchnad lafur yn darparu ystadegau, ymchwil a dadansoddiad am y gwaith byd sydd ohoni ac yn y dyfodol. Gall gwybodaeth am y farchnad lafur eich cefnogi gyda'ch penderfyniadau gyrfa a helpu i ddod o hyd i'r swydd iawn i chi. Drwy edrych ar y wybodaeth am y farchnad lafur, gallwch ganfod pa gyfloedd sydd ar gael ar eich cyfer, pa gymwysterau a sgiliau y bydd angen, sut mae angen i chi baratoi ar gyfer cystadlu am swyddi mewn rhai sectorau. Gallwch gael y gwybodaeth am y farchnad lafur ar ein gwefan, sy'n cynnwys gwybodaeth am swyddi, cymwysterau, sectorau a phanciau. Os hoffech, siarad â ni, gallwn drefnu cymorth digidol neu wyneb yn wyneb gyda chynghorydd gyrfa. Chwiliwch am Cyngor Gwaith Cymru'n gweithio am ragor o wybodaeth.